hapon, mga utod ko kay Kristo. Ako, may testimony man ako sa bahin ini sa akon bana. Nga sang January 9, natabo ini sa akon nga bana, nga halin sa salawod. Nagpalawod sa pag-abot sa balay, mga alas 6 pa lang sa aga. Hindi na sa katiknol sa iya nga ginbatsyag, nagpalamuti na sa nga nagasalom, halin sa dagat. Hindi na sa nadulaan na sa sang animo. Wala na sa sing kusog nga makasaka sa balay namon, sa papag na lang sa namon ginbutang, kaginbuligan. Wala gid ako nagadula sang paglaom nga pinangamuyo ako sa Ginoo. Nga Lord, hatag dugang ang kusog sang akon nga bana. May utod kami nga sa Diyos gugma. Ginpatawag ko sa akon nga bata. Kagin pa pre-Uber namon, 3 kami sang utod namon sa Diyos gugma. Kin pre-Uber namon sa nahibaluan ko gid nga yara gid ang Ginoo nagapatunga sa amon. Puti na mga tiil kabana, kuwas na mga itsura ya kag kambot bibig, wala gid siya katong kaaw. Gahambal ako ga ang nguros ikaw kay ara gid ang Ginoo nagatamod sa aton. Siya gid na ang maghatag sang kahilwayan. Ngayara ka subong gapanawag kita sa iya. Gapangamuyo ako nga Lord, buligi ang bana ko. Ikaw lang Lord ang naghatag sang amon kabuhi. Kusog kag kabakod, ibalik sa iya ang kabakod kag kusog Ginoo. Kay siya lang gid ang ginatkuhaan namon sang kusog sang amon pangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Gani nagapangamuyo ako sa Ginoo gina pre-Uber man sa sang amon utod. Sige na yun, hindi na sa kabalo manguros, nagapahuway na lang sa nagapahuway. Halin alas 6, nakatungkaaw siya, nakabalik sa iya ginhawa, sige butang ko sang cellphone nga naga-worship. Ginapakanta ko ang mga kalantahon sang iya sang Diyos gugma. Ginabutang ko sa iya uluhan. Sa inyo pangamuyo man ko nga Lord, ikaw gid lang Lord, bahala sa akon nga bana. Kay singko Lord, kung palangga mo siya ang tanan Lord, ginapangayo ko sa imo kang ginapangayuan ko man nga patawad sang mga himuan niya nga mga sala Ginoo. Gani sang mga alas 3 sang hapon nanumbalik ang iya nga ginawa, panawag sa nagahambal sa abi ko, nagapanawag sa akon, gahambal pa sa nga wala man ako may ginlipod na sa imo Ginoo. Gapanawag gali sa Ginoo kay Bisa. Nga siya ang tanan natuad ko man sa imo kung anong nahimo ko. Salamat Lord. Yagin balik mo siya ang akon nga kabuhi. Masanag na siya ang akon pananawan, puti na siya ang nakita ko. Wala na gid ako may nakita sa linya nga mga pamilya ko kag asawa. Gani yari gid ako nagpanumbalik gid ako sa ibawan subong kaysa nagligan ari man kami diri sang anniversary. Kag dala ko na gid ang akon nga bana subong nag-ayon na sa ari na sa subong sa ako nagaupod sa amon. Kag initanan ginapasalamatan ko gid sa Ginoo nga ginbalik tanan ang ginhawaya kag kusog. Ginapasalamatan ko gid nga ginhilwaya kami sa mga tanan nga mga problema nga naaguman niya sa lawod Ginoo. Ang tanan ginapara pangamuyo ko sa imo Lord, ginabalik ko ang dungog kag himaya sa isa lang kangalan in Jesus name. Amen.